Таиз лобелия. Кык турлы татын: тӧдьыез и лызэз. Киземын в начале месяца. Алнаш ёросысь Шадрасак Кибья гуртысь Вера Кузьминалэн корка пушез зэмос садлы укша. Дораз пӧртэм турлы сяськаос но будосъёс, нош уд мертон борды выль арысен басьтӥське. Нылкышно тулыслы дасяське ини, туннэ бакча емышъёсызлэсь кидысъёссэ кизе, укно дораз будэтэ. Таосыз сугонъёс. Соос тоже кидысэн ик кизисько. В начале февраля. Ке зоры туж ӵем, сое кисьтано. А если зоры ку сое ке мертӥськод бакчае, со вообще само собой приживается. Но кыӵе солы ву кисьтанэз кулэ ӧвӧл. Таӵе сугонлэн одӥг йырыз 600 грамм кыске, шуэ Вера Васильевна. Нырысетӥ емышъёс пӧлын пӧсь турын, перец киземын ни. Гужем теплицаяз мертоз. Озьы ик дыр вуиз помидорез но удатыны. Если вазь ке мертӥськом, то уже в начале июня сиськом, а помидоры только в середине июля, в конце июля. А кубистаосты тоже вот раннезэ мертӥськом ке, кизиськом ке вазь, то соос вазь вуэ. Уже стараемся в июне, чтобы уже была свежая капуста, пока картошка ӧвӧл свежаез, ми кубиста сиськом ини, и кабачки тоже вазь карком. Нош толэзь ортчыса кияр кизёз. Кузьминъёслэн семьязы бадӟым, нылпиоссы карын уло. Ваньзэсты ар ӵоже ческыт сыладӥськемъёсын куноятэ. Вера Васильевна аспӧртэм емышо будосъёсын но паймытыны тырше. Кылсярысь, укно дураз финикъёсыз шумпотто. Нош таиз Сочиысь куштӥськем санаториысь ваемын. Чеберезлы синмаськыса удзэ кутӥ, шуэ Вера Васильевна. Кыӵе будос уг тоды, кедрлы укша кадь, валаськыны тырше со. Сяськаос но будосъёс со нылпиосы кадь, мылкыдзэ усьтэ Вера Кузьмина. Как султӥсько, первым делом сяськаосме котыртӥськисько. Как вот маленькие дети, ведь первым делом мынӥськод пичи нылпиос доры, а мон первым делом, нылпиос татын уг уло бере, мон первым делом сяськаос доры мынӥсько. И туннэ но озьы ик. Вань рассадаосме в первую очередь обхожу все окна, сэре потӥсько гидэ скал кыскыны. Сяськатэк корка шулдыр ӧвӧл кадь. Кадь потэ мыным. Вера Кузьминалэн лель малпанэз пальма мертыны. Лэзёз-а выжы, азьпалан одно ик эскероз. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».